ছাৰে আমাক ব্লু ফিল্ম চাবলৈ কৈছে। আবু তাহেৰ খান ছাৰে। লেংটা হৈ আহিবাচোন। Hello, ripengrang, rimchaksoa sangsate angni Shooting S Vlog channel-na. Indikna ripengrang, da·alni video-de ian ong·gen, master-ko arrest ka·aha, maini gimin arrest ka·aha, chatrorangko blue film Google-o search ka·e nina gita aganaha nina, aro school-ona ganagri chinagri, jeko aganode naginding re·bachina gita aganani gimin arrest ka·aha mo. Badia songniko arrest ka·ani sabarang comment ka·naba donga. Ua·anching song sepangni ong·a, Torko Panisali High School-niko arrest ka·aha mo. Dikna na·simangna, ia jemangan Assamese man·achim, Assamese man·giparangde video link description box-niko na·sim click ka·e nina gita man·gen. Assamese ku·sik man·giparangde, niba man·gijagiparangde, da·o anga nino kan·dike talataigen mo. Maini gimin ia ua master-kora arrest ka·achim na·simangna ia video anga kan·dike translate ka·e on·atgen mo. ছাৰে আমাক blue film চাবলৈ কৈছে। Chatro chatrirangko Google-niko XX video-ko search ka·e nina gita agana. লেংটা হৈ আহিবাচোন। Aro chatro chatrirangko school-ona lengta ba naganding re·bana gita agana. আপুনি ইয়াৰ পৰা ওলাই লৈ যাওক, আমাক এই শিক্ষক নালাগে আৰু। ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক Google search কৰি ব্লু ফিল্ম চাবলৈ উপদেশ। মোবাইলত চাৰ্চ কৰি চাবাচোন, ব্লু ফিল্ম বহুত আহে। কোন এই লম্পট শিক্ষক আবু তাহেৰ? Indikna ripengrang, da·alni video-de iasan, na·simang nisenggipa sakantikon mitelbea, na·simangni video-ko chakchike nianina. Jemangan Assamese ba Okhomia man·achim, na·simang Assamese man·giparangde ma·siaina gita name video-ko ma·sie nina gita man·gen. Video link description box-o ini Facebook page-ni link-ko on·atanga. Jemangan Assamese ba Okhomia man·achim uamangde an·tang re·ange nina gita man·gen mo. Full video-ko inode niken, na·simang re·ange nina gita man·gen. Link description box-o anga iani link-ko on·ata. Nikna da·alni video-de iasan, nisenggipa sakantikon mitelbejok, na·simang video-ko like ka·kuja ong·ode like ka·na gita nangja. Aro gital mande re·bagichim ong·ode subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·na gita nangja mo. Nikna da·alni video-de iasan, nisenggipa sakantikon bye bye mo.